masker tu. Dia pakai masker, tungku dia maningga di masker mah dah. Aku dah pandai pakai masker tu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tangan tadi kena. Ulang liak. Eh, iyo, Dang. Ayang, Dang. Dia ngasih lagi? Enggak, masih ada. Udah, kan udah dia tadi. Tapi kok kosong tangan, Bang? Kosong aja. Ini kan ininya. Eh. Aku coba aja ulang lagi. Ulang lagi. Itulah, kok paralu den ko, walaupun saketek bana paralu den. Eh, mata gua kok merah sih? Iya. Lah, Dang. Ang punyo pitih ado lo jangak-jangak. Tu idang mah. Walaupun saketek ko paralu den ko. Ko paruik den litak lah, barari den makan den gara-gara ang punyo pitih den mah. Kacau lah tu. Ang kaluang dah dari pakuak. Dan pinjang samo balok gua.